Uy, galing. Bait. Bait ah. Ayos ah, bait ah. Bait ah. May kwento sa ulo. Hindi, kandila. Natuluan ko. Bait. Very good. Galing. Galing. Bait ah. Hindi na ibuot. Takot yan sa iyo eh. Very good. Galing ah. Bait ah. Galing, Chucky. Galing ah. Baka mo daw siya. Galing. Ayaw na bibigla niya, hahawakan siya. Sabay ganda! Actually, pwedeng akin na lang yung fita. Share mo na lahat, pero mag-fita. Sa'yo na lang! Chucky. Magdamis alat sarap. Ano? Ayos ka?